Tuni video kap ha dan. U te, pa te, u te, nao te, sah le lhang a, khosung hi hen lang. Hung gamlha a, hung kalson a, ngailu a, hung jouse. Ka khut in chibai hin bol soh jou te hi lang lang, insung mite kha khel in na kom uva. Chibai. Nabonchau chunga Pakai Jesu min in kahin bol in kahi masapen in. Tu chunga hi seiding hi tam thim lheh in. Hijongle abeidam hiu hiu. Ngainop um tahtah jong kisei jou thei lou, Meitei hin thusei them behseh a kihi pon. Alou thei louva, Pathen thu toh kitoh a, ngailutna neitah a hung kalson ho anga, kapa lungdamsa chunga ken houlim nomna hi kanei jeh in, ama thusim jong in adang dang ho chu kapa neo in program kipat masang jong asei tan, tua ka upa u khat hung ding in jong asei tan, a ucha ho hiti hiti ti program a jong ati soh kei, kitatdoh soh kei tan, ini simdoh tei ding jong kagingchan. Kei sei ding hi madang jong ahipoi, kapa hi adammo hi themkhat sei ding in ahung kigol in athu hi kei aumpi. Kanaote ani ahin, aumpi hi, kei hi aumpi lompen deu kahi. Amasa nilhah chun aumpi masapen chu kahi. Tahle boi dungjuia lou le ahi laipi jongle kei kikou ji ahin, kei chu langa in langa boi tan kahi ji jeh chun. Sot le pat le ani ti hi uvin lang kasei ding hi, veilam thima kasei ding jongle, in chi sao jeh a kanei thei hi chun. Kapa hi, kapa chatna pen chu, chi ni chi thum. Kanu, chom pen kasei doh nom in, chi chu ipi ham tile. Ama hin, apeh nung, apeh nunga, kei ihin ahi. Kanaote thum toh. Apeh nunga ihin ahi. Ahi chi chu ken jong thu le la hen lang ipi hi jong. Ama hin. Ahilou ahile kachunga lunglhai louna um na hi jong le. Kahna khat le mi hina i lhim lal jeh chun ipi ipi ham in akile don kha jing jong aum thei in hi jong le. Kapa hi ahat dan dan chu tun jong dam hen lang le koima hung kichat lou ding hi ama hi. Mi jong lunga lungset ahi jong le. Kei jong hi, kiboh nga thei nalai hin. Ahivang kei jong kajichat ima kabol thei pon. Koite ham khat chu min jong sei dan katin. Nilhah khat tong kiten a kitang tang ma sei lou. Kei ti hun um na kapa ni tha dei tai. Ti hi kagel doh nai le. Alang khat a kagel ahile. Kei mi phalou, ahilou ahile. Doctor a, district a chun apui nai. Doctor pa chun district a akipuina a chun doctor pa chun ave nai le. Ai, hiche hi athing jong hi adup in, ipi ana nehsah kha ham, ahile ipi ham. Kaloinu chun. Thachau ji, agim ji chun glucose te asia, vitamin tha na ho kachohpeh uvin, kakhaipeh uvin, hiche ji chu ahi dem ati. Hiche ho ji chun doctor pan hiti lou ding ahi ati. Aumdan hi athim na jong hi ana chin, ana chin, ahi jo jo na hi asit su la ama hon na thu kha le ana na ho jong khu. Eiho loi chang hon na thim le, khat na ta kipeng viu lou thim ahi ama chu. Hana na na do. Tata a chu, ado jou dan khun amin. Chi chun, ana sot hiu ahi ta ji chun. Doctor pan, athim chu, atuh in. Na ki admit tei tei ngai de he ati le. Kaloinu. Ai, naote ni toh kapau la um hin. Hita hi tunga ki admit di mai mai jong chu in lang iti ham. Jing le naote ni school kai le iti katha da, ai le iti kati de ham ka ki admit le. Kei hi doctor la am lang iti ham. Doctor pan na boi ding u kahe e, jong le tujan chu na gite te da. Glucose ima khai ding, athina ding, kap lut ding, um in tin na kikhai a chun hiti hiti ding ahi. Atin doctor pa nu mong mong te hin. Tun lha chai di tete nga jing lamkai lang la chu na che doh a lou ho, na kikhai vang na kibol diu ham le la ka he poi. Hiti beh chu ahi ngai he tuni lha hi. Ni diu ati. Ala kati chu, oi, a keiho bol jou ding chi um poi, in langa glucose khai ding hol ding ita chu nal suan ho va. Hei, sei sei ngai lou a phat ding. Doctor i lhun masang toh. Tu i lhun uva, glucose ang bu hai, thum hai li lang kikhai toh, ai ta i chun. Kikhel lam, phadom a na he. Athu a gilval hin kap ta ding. Pha, kisa ham ham doh lou. Kem khat chu anom deu toh kilou hi ve. Ai la chu chi phat na anom deu toh kilou hi ve, ti phat na chu ka lung nom thim thim e. Tai, alou la, sel thum sel li khat nei ka cho le. Glucose thang i neo a lin, ti chan syringe ta polythene vom dim dim pon kichon te. Chu lou le khan ji u chu i ka cho chu, chi ka khai chu, ka hap la no ama um ji ta. Lou jong chu, thei ti ngen cha ji jo si, ti su hi phei pe ko ba ta su si si. Ai va se ken deu lou va, ka cha hi. Adam ting po la ka ti pen. Ti se kei kam hi a, na ka to a gari ka to la, ai, anom thim ka teng ngai. To ka ahi a le, ka nau nu na na tu ji, abang le ken ka tu ji ta. Kichat lou a ne ding ka koi pi o hin ai vang ya mai ma ne thei kit. Ai le. A jo jo na he. Sa ne na to nan chu. A bei lam tan hin sei na. Chuva phat jou lou va, doctor han phat jou lou va. Langa hon na chi diu he, langa hon na chi diu he, an ti va he. Chi diu he ta he. Lungthim king a ma he. Ama tu cha chi ding bala la ma ngui su diu diu, ngui su diu diu. Kilometer ja ham phat kijo to pi la thi lei ding dan to kilou kit am a hin dan so um kit ni nai la lungboi ama um jing he. Ai la cha he. A jing ta ding. 21. Ha, ni, a le, chinia chu doctor hon ultrasound la diu he tin. Chang ultrasound chu ipi, janga to aga la di na ta ka tin ka ga chi. 1300 a hung kit. Ultrasound ka ga la ka diu a booking ka bol. Chak, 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 ka pa ka no pui lut kit no. Ka tu pau, ka nau ani na nu va hing chapa lung ya mang ya. Na ga bin tol pe o, na pu na hung pu ding. Ultrasound la ding hi ti ding, ti ding ha ka ti cha hung cha cha ya ma. A ti cha ka bol ha nin. Ai ultrasound la, ultrasound la ka chun lou le ka na um kit ta. Ti chu ka cho pe pe kit. He ka chu ka bol va lung hai sia la he ka jan ji ka lung jong hi a mo ma ma e. A bei lam lam in hing se nga ka ti le, a sot lam lam to hing kilou di ra ne no. Ni ngai thim ni la. Ai le, kei nu ya nu ka nau niam nei ma hin. Na hung man lou di jong le phone ka pe pe in lang. Lou chu ken na cha ta ve atang, a lou cha di ka kichu tho kha nei kei ni. Ka kipah ma ma. Hi bang hahsat lai yan thei lai ta. A lou cha kei ai kichu thei hi ti hi. Ka lungthim a ka kipah nai le. Ka lungthim a jon ka va le lou chu le hospital vai la nung len vai le ka tho le a cha ka mit ha kum sun Pakai ka pa hi. Kum khat kum ni beh dam ti sa na lai le chun no, ka ti ji a chi ka. Ai, te, te, ka tha ma to min nom ko min, ai vang. Ai vang Pathen in a phat na hin ta, a chu kei chu, ka thu gel, ka lunggel ho chu, a hoi jo na ding lampang hi an bol ahi. A ji chu a kum jong hi over lai ta. Ti lai a, Abraham khang lai a chu kum ja le ti la gan hi ngoi, chi ho khang lai tabang a chu um, o, tu lai a da over lang tabang a. Lungthim sa sa kan sei ta. Hiti lam chu kan gel kit le. La ni kong potdoh va chun, i ka potdoh na thu va hin man tan kit ta ding. Man tan kit ta ding. La ni kong potdoh va chun. Ka ngai na le vang chun. Tam thim hi ho ven a ko. Ka hung ti ba mo. Ai le. Lai ta chu ai ti chu a hung hi kit nai le. Ai ta ta ta. Ka hung potdoh di ko nu hi kan sei kit dai ta ne. Ai le. A hung che che ti ka nau in a hung ti nu. Ama le a min pu pa na sa pa na a hung ti hi. Ama ni chu. Ji a nai a jing jing ka la hi. Amani in langa kichol da, kihon ka umpi le le kit. Ka nau hi umpi le ni hung chu ani la. Ahung le, he pa pi chu iti he. Ani kihidel ta ni e iti kit ta mo. Kan ha, tu ka ka ha, tu ha ka hung la, um dan. Cho gel ka gel le le ho chu ka gel a le ka kisih mama jin a ta. Ahile chuti jou chun doctor hon ultrasound chu akichih e anti kit. Anatna point chu akhih suh cham hon ahetna ahi. Ei sanga mi doctor ho chu ei ahetna. In ihet ho chu imacha ahilou. Amaho chun angoi suh kit jong chu ahet u. Akithokang chom lou jong chu ahet kit phat uva chu. Anatna point hi khat kihedoh theilou um ahi ti chu ahedoh. Angel u. CT scan nalah diu ahi. CT scan chu private a kalo le. 7,000, 8,000 lang ko in ti thum pha doctor la kabol na dingin join bol pi in cha chu nurse bu ko ma kasei le. Chua hiche na nabol diu ahi tin. Kha form ibol pi in cha chu kala kit. Chuchu akilah vanga chu ama chu khohelou toh kilou lou kit toh kalung tu ti toh. Ahile, chupi hi, ahi chu kilah, CT scan lah chu, jing ati vang chu, asi gei kan sa che che pi ta nai keipa chu. Kho jong vah doh loi loi le kati. Ajing chun, pung 10 a chu chat sa, kan len lut chu. Kaga pi le in pui uvin ati khat na kanaote an, na pui diu ahitai, sum kipe ahitai kati. Kaga pui uvin sa. Ahile nilhah langa hi, a result chu, doctor pan pung 10 a room sunga damlou ana gol vet phat na khun, hepa chu ipi ti ham, ahi pi, su mo ham, scan CT a chu ipi an sei am. Scan a chu ipi an ti ham kati na. Hichea chu nin hetsah gangchal diu ahi kati. Ahile, pung 11 hita pung kavet le. Nin hetsah mong mong talou. Ajo ajo na hi, kalung theh kei in tin ka phone ahi ta kei. Ahile, boi iti tao. Doctor pan avet nai le ham pung 10 a chu achai nai le ham kati le. Achai ta chu ta sei ngam talou. Ipi ti mong mong sei lou. Adamlou na chu ipi point ati ham. Chi ilah nauva chu kati le. Sei nom lou kei koma. Sei jing e ne, kahet nom e. Athin na chu, athin na agui, athin, thagui tabanga connection ho khu cancel ahi ati e. Chisang chu e, hiti chu ahin, nahon jong, lou chom nei va hitan na jen jen diu. Dao jong vet le le tabanga hitan nom diu. Keiho lunglhai lhai na da chu tin jen jen lou te ati chu hi. Keiho chun chi lou di kati u te, aman khu het talou tabanga um phat na. Ahile, ajing a hi ka dot dot kit nalai hai tan thei lou. Ka dot dot kit nalai. Avai lang chu ka thamu, athamu le, ahai mong mong um talou. Ahai ti pa um ti khu um talou, avai hi chat talou. Akam hi seimo lou le, an ti jap ji khu hi ji khat ve ve. Ahi chi pi chu ki um pi pi hi ji um talou. Puidoh ding kati u ahi ta na. Ahile nalso nom lou. Na khu ngai ta di ven puidoh di leu le ti ti. Chang chu adam jou lou di chu ka lunglhah na he nai ta di chun. Puidoh ding in a hi, in lum a ngaichat ho hi. Akhat ding ni langa chu in a chi tau ti ati ti jing ahi ji chun tiang. Ana pu la hin kan sei ta. Ana pu la, hepa i chi ding ahi ti chi la ding a ka puidoh da ka kigel sa ahi ta. Wa thing sa, a glucose soi chu thil tamtah hi ja, sel ni lang thing kit chu ai on in ai ti khai ti wa, i ti i bol jou ti hon. Hi va om ma nal son i ti boi ti va, khai jat jat nung pha jo la ham ka ti. Cham ka cha lung kham mang ja la he. Puidoh ding le umdan di, umdan di chu, a ki umdan ai le ken ka umpi kit, ama la umpi chim val ta, a umpi jou sin la. Ei he, a boi ngan chang tulai he ki hi le ma. A le, khuchi pha nin, Kang kigel gel la, kang kigel lha ai ta. Kang kigel lha chu kapa hi ka houpi chu. Amnan chu i chini jan hi chun houpi hi lang. Tuna jong hi thi thei lou di dan tu kilou, da di lang. I chi di wai ta, in langa he pa ka ti sa, ana ku la he ka sei le. In langa chi ta tu a pa ka ti. Chai ke ba ke a kat jat khat ji ji a, chom ta lo kichai hi. Kei chu in a dan he. Ai le, kei, Ka naote ni a, te hi chi chu ka sei a, ahung hi ti jeng chu ka ti. Ai, chu pa ti ha lo. Ka ti la. Tu, pai um ka lo, pui lo ding ta. Nang son. Ma ti na, doctor la lia kha chu na nga diu he. Chi chu ka nga uvin, nga ka di. Pui vai. In chu hung lhun kiu ahi in. Nang hi taona o, taona ma le ma ni nei yang jong hi o ni ni. Ele. Kyang. Sei ding ka he. Taona chu ai thei chana nei chu pha a jong le. Na dik thiam hon di chu lampi chu. Ka kan ti vang chu amau vau to kilou thi. To ka thi lo ni a ka be be ma ho. Thim lung thim lang a kan kiang do ni ta la. Ka boi be je chu yam kha la thi. Ai le. Ai chu. Ni tha le, ni mola ang khat lit let a thum kikot ta la khan ama ta hung kipan ji ta. Ni khat le hin, ka pa pi he, keno, ka nu a ka sei. Bible a kho Daniel kho ni khat a thum vei tao hi chu, ama ai som ve. Daniel la tian sa ai tai ka ti. Daniel la tian sa ta hi la Bible a Pathen la ha. Chuti hi ai le. Houin chu Ka che le ka malbul jouse khel hati hita, nahon ni tho le le va ni khel khop sah diu jong la hithei talou. Hita hi ka umna. Hita hi. Pathen chu ka taona hi, hita hi pang ka hita ti. Jong hi ka lung mo mama, jan ha chun kan puilut na, kan puilut na hin ka chanu ning na hai khun. Lai a, anite ka hi bang sia so la ka chanu jong chun, na pu thi ta chu boi ka ti. Ama kisan ta kita din pau bang hung ta kit chu ka mit jong po le chu. Ata nga chu ka pa ya kum la ta min pi la ma pian ka in Daniel sang nga tao jo la hin ka na vei gu din tao hin ka lung mo. Ai ba ka san ma hung ta chu ka mit jong po ka hung chu. Chi chun ngai na ngan chang thu kisei hi ji chun kisei dan ho jong hi. Ni jan tah tah jong adih thei jeh jong um khan tin Pathen in. Tunia hi lungset um tah a kapa hi vui thei dinga Pathen damna eipeh in tulai a mi kon khat in. Acha jo avui te kapa kavui thei hi kagel a hinle. Apa vui thei ho jouse Pathen in phatthei boh e ti hi avel kahin phongdoh nom in kahe hung kalson jouse akoma. Chule Pastor pa, Pastor Pa Thangjakap hi, U Thangjakap hi, pon khat kaseipeh nom in. Ama hi, hesi in, benu toh, pon khat chu in ladoh hon in lang, pon khat tunia in thempu, selfie de. Hu, ya. Chua chun ti. Anina upa, upa Vagentinlam. Tuni kapa kangailut behseh jeh uva kihou nikho dan a hung um jeng le ti chu ni het them diu te. Conduct. Tun conduct pa, Pa Thangjalal, Upa Thangjalal. Nom ke bo tuni program. Video kap pa jong hi hot jep ngai. Matang se thata se video khata ka kap. Ka bol thei chan ka bol sana ken. Tun, nao na bol upa, thei chan bol e. Pa Gentin lam upa. Nice. Ahung kisu lou nem num na hi iam phan hung pi hi. Ahung kisu nem num na lou hi ka chu. Houbung secretary pa koma ka sei le. Ai, pastor pa le le ja tin la dung sei ma sei chu. Sep jo je dan kom do ai va ko he a thu chu. Pastor pa le le ke he ati ja chu ka bui ka. Kan pho sa le no le ye hiu. Tun pu te langa indu a ka pu ho dim pa chun pon silpi ding ka ti ding. Lai. Insung mi ten ama chu amna hung hen lang pon silpi in, silpi ding in hung ha o. Ka pa, a pu pa. Ai. Ama hi. Na ko hu ya. Amin sei o chun. Amin. Ka pa a pu Thanglut e ama hi amin. Chichu, nunga, ka pa a kona report. Alungdam sa chunga i ngai nau le, pute ponsilna le, upa ho ponsilna le, pastor pa ponsilna i ngai nau. O, ni lo ho min i chan in keiho. Insunga dingin chan chu hitan ti i sei hi lam a le Pathen min in kingaidam u te. Chu keiho insung mi a kona phatchaina ta hen o.